en la mondo venis nova sento, tra la mondo iras forta voco. Saluton, mia nomo estas Mireille Grosjean, kaj mi instruis dum multaj jardekoj, kaj mi instruis diversajn fakojn, kaj mi instruis fakon kies nomo estis civitaneco, kaj tie mi havis historion kaj diversajn subfakojn fakte. Kaj en tia kadro, en Svislando, en klaso ni por simpligi la kalkulo ni diru 12 lernantoj. Kaj tiuj lernantoj estis 15-jaraj. Ili estis en sia lasta jaro de la deviga instru-periodo, kiu ĉe ni daŭras 9 jarojn. Do kutime mi instruis en mia fako, kaj subite estis ia tute bona etoso, kaj mi proponis al la lernantoj ke ni havu kune piknikon. Ĉar la kutimo estis ke je la 12 horo ĉiuj iris hejmen por manĝi kaj revenis je la 2 posttagmeze por la posttagmezaj lecionoj. Do la ideo estis komuna pikniko. La ideo estas komuna pikniko organizita de mi. Tian lecionon oni povas fari en Svislando, en Germanio, Italio, Hispanio, en Kanado, Usono, sed vi komprenos ke tia leciono utilas en riĉa okcidento. Povus esti en Koreio, Japanio ankaŭ. Fine de mia prezentaĵo vi komprenos la celon de tiu leciono. Kaj pri tiu leciono diversaj lernantoj diris: se ni devas ĉion forgesi de nia instru-periodo infaneca, de nia infanaĝo, tiun lecionon ni neniam forgesos aŭ forgesos plej laste. Do, imagu piknikon. 12 lernantoj kaj instruisto. Mi diras, mi organizos tion, bonvolu pagi al mi 2 frankojn. Tio estas la duono de unu kafo en restoracio. Mi kolektas po 2 frankojn ĉe la lernantoj, kaj mi preparas la piknikon por iu tago je la 12 horo. Mi preparas 12 piknikojn. El tiuj 12, 4 havas belegan dikan sandviĉon, plus pomo, jogurto, kaj botelo kun oranĝosuko. Kaj la 16 aliaj estas pano kaj akvo. Kaj tio venas en saketoj, plastaj saketoj, ne travideblaj. Kaj mi metas la aferojn en la saketojn, cele ke ĉiuj saketoj aspektu same. Mi havas grandan keston, mi metas ĉiujn saketojn, tio estas 21, kaj lernantoj venas al la pordo de eble ne klasoĉambro, sed biblioteko aŭ kie estas eble foteloj kaj agrabla kunvivado eblas tie. Kaj mi staras ĉe la pordo, kaj lernantoj prenas unu saketon kaj iras en la ĉambro. Kaj ili malfermas la saketon kaj komencas manĝi. Kaj mi diras nenion. Kaj kelkaj estas tute kontentaj, ĉar ili trovas tiun belan dikan sandviĉon, komencas manĝi, kaj aliaj havas nur panon, kaj komencas rigardi, kaj vidas la belajn sandviĉojn, kaj tiam la etoso fariĝas stranga kaj kolera. Kaj mi aŭdas, tute ne estas justa situacio, ni ne povas akcepti tion, kaj en tiu momento mi sidas trankvile, kaj mi praktikas aktivan aŭskultadon. Tio estas ke se iu diras, tio ne estas justa, mi diras, tio ne estas justa. Nur tio, neniu komento, neniu. Kaj oni devas
travivi tiun momenton, kai pro tio mi diras la kolera manĝo aŭ la leciono de ĉiuj danĝeroj, ĉar povus preskaŭ okazi ke ili ĵetu la instruiston tra la fenestro. Estas tre forta ŝoko, ĉar oni vidas tiun maljustecon. Kaj mi kompreneble mi ŝatas observi tiujn, kiuj ricevis multon. La kvar lernantojn, kiuj ricevis bonan abundan piknikon. Kaj kelkaj manĝas dirante mi ricevis tion, mi manĝas tion. Kaj aliaj diras, ĉu vi ŝatas pomon? Vi povas havi mian pomon. Ĉu vi ŝatas jogurton? Mi povas doni al vi jogurton. Kaj ili apartigas kun najbaroj. Kaj iam venas. Tio estas la tutmonda situacio. Kvinono de la monda loĝantaro manĝas sufiĉe. Kaj tiam lernantoj diras, aha, kaj ni komencas 2-horan kurson kun diversaj aktivaĵoj pri la monda situacio kaj la maljusta evoluo, nesimila evoluo kaj problemoj pri malriĉeco. Kaj tio fariĝas vere kompleta leciono, kie ili devas kompreni tion, se pro tiu maljusta situacio komenca, ili akiras tiun senton, tio estas multe pli forta ol simpla aŭdo ke la situacio estas tiel en la mondo. Ili sentas tion en sia propra korpo, oni povas diri. Kaj venas ankaŭ post tia leciono, venas diversaj problemoj. Kaj ne nur mi faras tian lecionon, kaj mi ne inventis ĝin. Mi faras ĝin regule, tio estas kiam mi instruis, sed mi ne povis fari ĉiun jaron. Ĉar ofte mi havis la fratojn kaj fratinojn de unu lernanto kaj ili rakontis hejme, kompreneble. Do mi devas ĉiam, mi faris ĉiun 2-3 jaron. Mi povis denove improvizi tion kaj devas esti surprizo, kompreneble. Mi neniam filmis tion, kaj por filmi ni devus havi ian kaŝitan kameraon. Ĉar se ie staras kamerao, la afero ne evoluos spontane. Mi aŭdis pri problemoj en aliaj lernejoj, kaj aŭdante tion mi trovis solvojn, kaj tio apartenas al preparado. La unua afero okazis, kiam gepatroj diris, post tagmanĝo kun nur pano kaj akvo, mia filo aŭ filino ne estis en bona sanstato por verki teston je la 2 horo pri matematiko aŭ tradukado, fari tradukadon en la kurso pri la angla lingvo aŭ io tia. Do la dieta afero, la nutrado aspekto estas nekontentiga. Kaj aliaj gepatroj aŭ lernantoj plendis, ke unu panpeco ne kostas 2 frankoj, kompreneble. Do mi provis trovi solvon, kaj mia solvo estas la jena. Mi preparis skatolon kun 16 pomoj kaj 16 jogurtoj, kaj kiam ni komencis je la 12, eble je la 13. Mi prenis la 4 lernantojn, kiuj multe manĝis, kaj ni iris al alia loko, kie atendis la skatolo, kaj ni 3 alportis la skatolon, kie oni povis legi humanitara helpo. Do venis la internacia fonduso pri nutrado, kiu disdonis al ĉiuj 16 po unu pomon kaj po unu jogurton. Tio estas ke ĉiu lernanto
havis unu pomon, unu jogurton, unu panpecon. Kai tio oni povas diri tio costas 2 frankojn. Kai laŭ dieto ankaŭ oni povas aserti ke tio estas completa manĝo kun proteinoj, sukero kaj ĉio, kaj oni povas sukcesi en la posttagmezo post manĝado de pano, jogurto kaj pomo. Kaj tiel mi solvis tiujn negativajn komentojn de la lernantoj kaj de la gepatroj. Do tiu aldono iom fine de la 2 horoj, tio estas tiel mi ruse provis solvi la problemon. Tio estas ke tiu leciono, vi nun konas la evoluon de la leciono, tiu leciono compreneble havas sian lokon en riĉaj landoj, kie lernantoj havas hejme plenan fridujon kaj plenan ŝrankon kun skatoloj kaj rezervo de rizo kaj pastaĵoj, kaj povas ankaŭ aĉeti kaj superbazaroj estas plenaj. En tia situacio, tia leciono montras la realon de la monda situacio. Kaj tiu leciono estas ŝoka pro la korpa sento de tiu maljusteco. Kaj tio faras ke lernantoj ne forgesas tian lecionon. Mi esperas ke venos pliaj demandoj, ĉar mi provis tre rapide prezenti tion. Espereble vi komprenis. Mi devas kontroli ke priskribo de tiu leciono estas aŭ estos en la retejo de ILEI, ĉar vere mi tre rekomendas fari ion tian. Sed se vi faras ion tian, la instruisto vere devas esti preta ke la ribelo kaj kolero povas esti vere forta. Do ni devas havi dikan elefantan haŭton por aŭdi. Neniam venis iu lernanto por frapi aŭ tuŝi mian korpon, sed vere la etoso fariĝas komplete elektra en la momento kiam oni malkovras la maljustecon. Mi klarigis dirante klaso el 20 por havi 4 kaj 16. Sed oni povas fari kun klaso el 40, simple la kalkuloj estas malsamaj. Mi tre povus imagi foje ke oni filmu, sed kiel mi diris, devas esti iu kaŝita kamerao, ke la lernantoj ne sciu. Kaj ankaŭ estas tikla afero, ĉar ni ne rajtas filmi sen kaj meti en la reton sen permeso de la aktoroj. Tio estas ke se ni farus tion ie, ni devus peti permeson de ĉiuj familioj. Tio estas ĉe ni la regulo. Filmi oni povas, sed enretigi estas tute alia ŝtupo, kaj tie ni devas esti prudentaj. Mi abunde fotis miajn lernantojn, kaj mi fotis kelkajn el ili, kiuj staris ĉe sunsubiro ĉe lago en Ticino, sed oni vidis la dorsojn. Do estas 8 aŭ 10 knaboj, kaj oni vidas la pejzaĝon, sed oni vidas la dorsojn. Kaj tiel tian foton mi povis meti en la reto. Do pri tio oni devas atenti. Sed mi vere regule provis fari tion, ĉar vidu, ni kutimas multe tro en la instruado paroli kaj klarigi kaj diri ciferojn, sed aŭskulti ciferojn, tio estas kiel akvo de duŝo, ne multe restas. En tia situacio restis tiu korpa fizika impreso de maljusteco. Mi tre antaŭĝojas aŭskulti hodiaŭ la prelegon de Monika Molnar en la lernejo La Granda Ursino, kaj supozeble ŝi havas ankaŭ tre konkretajn
strategioin por presenti la homain raitoin, mi ne scias pri la enhavo de sia presento, sed ne maltrafution. Aha. Do, jen tia maniero. Pri la homai raitoi generale, ni havos poste de nove unu parton pri tio, estas compreneble besono, che homoi, ciu lernantoi, ciu en iu lando de la mondo, che ni conu la homain raitoi. Sed, cun raitoi venas devoi cae respondezoi. Kai compreneble mi sekvas tian instruon en diversai landoi, kai mi audis en diversai mondai partoi, che iu neregistarai organizoi iras al iu etno kai presentas la homain raitoin, sen presenti la devoin kai respondezoi, kai tio donas malbonan equilibron. Do iu persono clare devas unue havi la informon che tiu persono havas raitoi. Char la dua paso, se miai raitoi ne estas respectitai, tiam mi raitas plendi au zorgi che tiui raitoi estu respectatai. Sed se mi ne scias, mi ne agas, kai mi plus suferas. Tre simpla afero, en la lerneioi, ofte estas ie biblioteco. Lernantoi iras al biblioteco, se ili scias che estas biblioteco, kai se ili scias en kiui horoi la biblioteco malfermicias. Se neniu diras al ili che je dispono via estas biblioteco, ili ne iros. Kun la homai raitoi estas tute same. La informo unue devas atingi la personoi. Kai tiu informo tui devas veni raitoi kai devoi kai respondezoi en la sama sako kune. Tio estas tre grava afero. Nun mi legas pri alia demando, ciu estis gepatroi kiu ne comprenis la celon au kiu ne comprenis la gravetson pri tiu temo. Kiel eduki ancau ilin? Yes, oni donas al mi geknaboin, kai malantau ili estas la familioi, la gepatroi, kai preneble la gepatroi estas prisorgas siain infanoin, kelkai havas tian ideon, ke ili quasau posedas la infanoin. Sed estas tiu triangulo inter gepatroi, instruistoi kai la infanoi. Kai tio estas ne ciam tre facila situatio. Do la gepatroi unue vidis mia filo eble ne successos en la postagmezo pro magra tagmanĝo. Ili ne povas esti eĉ ke la knabino ne rakontis la tuton, kaj nur suferis pri la frustro, kaj la frustro de la infano iris al la frustro de gepatroj, kiuj plendis al la instruisto. Povas esti ke tiu volo che ĉio iru glate por sia filo en la lernejo estas pli forta ol la celo de la leciono. Kaj ankaŭ gepatroj gratulis min pro tiu leciono, dirante la filo ne forgesos, la filino neniam forgesos. Do ankaŭ multaj gepatroj kompreneble komprenis la celon kaj jesis abunde por pri tiu celo, la celo de tiu leciono. Sed estas gepatroj de diversaj tipoj, kaj foje oni povas, mi ne dirus eduki la gepatrojn, sed vidu, estas malfacila situacio. Mi devas aldoni, miaj lernantoj estis 15 jaraj. Miaj lernantoj estis 15, sed mi tute bone povas imagi ekde la aĝo de 10,
che oni povas fari tion. Kai denove en riĉaj landoj. Mi ne vidus avantaĝon ke oni faru tion en afrika klaso aŭ en iu nepala klaso, kie infanoj venas al la lernejo ĉefe por manĝi tagmeze. Tio estas tute alia situacio. Ne, la situacio estas ke kiam mi komencis instrui, mi estis en Zuriko preskaŭ samaĝa kiel la studentoj. Kaj gepatroj rigardis min kiel iun junulinon senspertaj. Kaj poste mi revenis al franclingva Svislando, kaj poste mi estis samaĝa kiel la gepatroj. Kaj mi povis paroli pri miaj spertoj kiel patrino, kaj kiam oni estas gepatroj de adoleskantoj, foje mi diris, iru rigardi kiam ili dormas, ili estas kiel anĝeloj, sed ili estas diabloj dum la tuta tago. Kaj poste fine de mia kariero, mi estis la avino kun multe pli granda aĝo ol la gepatroj. Mi estis 62, gepatroj estis 40. Kaj tiam mi povis paroli kaj ankaŭ la gepatroj aŭskultis min, ĉar mia aĝo kaj miaj spertoj faris ke mi povis ion diri sugestojn, mi ne dirus konsilojn, sed kompreneble en plej diversaj kazoj mi ŝatus povi eduki la gepatrojn. Do deklaracio de homaj devoj. Tio estas interesa afero. Ĉu iam estis projekto por publikigo de internacia deklaro de homaj devoj? Povus esti internacia kolekto de devigaj instruhoroj, kie tio povus aperi. Mi vere sugestas al kolegoj bone pripensi la aferon, bone elekti la ejojn, kaj kontroli la fenestrojn, ĉar vere la kolero en la moment mi rigardas mian fenestron, en la momento kiam ili malfermas la saketojn kaj konstatas la maljustan disdonon, la kolero povas esti forta. Kaj tiam la instruisto devas esti tute en angulo, kaj kiel mi diris, simple aktiva aŭskultado, tio estas fakte ripetado de tio, kion ili diras. Tio estas maljusta. Kaj se venas demando, kial vi faris tion, mi eĉ evitas respondi. Tiu fazo devas boli. Kaj post tiu bolado, iom post iom, venas tiu apartigo, la plej riĉaj disdonas aŭ ne, eble unu disdonas, la alia ne disdonas, tiam la malriĉuloj vidas, ke kun kelkaj riĉuloj oni povas ion akiri, kaj la aliaj estas tute forgesendaj, ĉar ili konservas ĉion por si mem. Do tiu momento estas tre cikla. Sed oni ne devas interrompi tiun bolantan momenton, ĉar tie venas la korpaj impresoj, kiuj poste restos en la memoroj. Mi respondis ĉiujn demandojn, kaj ni alvenas al la fino de mia tempo. Jen unu sperto el miaj multaj spertoj. Eble foje mi verkos libron lernantoj kaj mi, kiel mi jam skribis pri afrikanoj kaj mi, kaj eble mi verkos japanoj kaj mi, laŭ la modelo de Hori Yasuo, kiu skribis Esperanto kaj mi. Mi salutas vin, adiaŭas, kaj mi revidos vin tuj poste. Ĝis. En la mondo